sanai. Borok dophani hojlai. Tipra hao chwng sanai. Borok dophani hojlai. Tipra hao chwng sanai. Hai, hai. Hai, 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 hai. CAA si, si. Si, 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 si. CAA si, si. Si, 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 si. Modi government husiar. Husiar, husiar. Modi government husiar. Husiar, husiar. Modi government si, si. Si, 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 si. Modi government si, si. Si, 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 si. Tripura o CAA chalu khai manglak. Manglak, manglak. Tripura o CAA chalu khai manglak. Manglak, manglak. Wngya khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Wngya khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Wngya khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Thwi nangkhai thwi rwnai Tripura o CAA chalu khai manglak. Manglak, manglak. Thwi nangkhai thwi rwnai Tripura o CAA chalu khai manglak. Manglak, manglak. Sir, tini tamni bagwi tini oro Modi sorkarno sejawi oro slogan tisana nangkha? O, chwng tini sara North East bagwi Black Day. Chwng jotono saimano 2019, yakhe ba 2019, tini hai salo, that means 11 December o kendro ni government chini Modi sorkar, obo hai khe bini majority ni power phunugwi North East ni borok ni sentiment no nasik yawi obo hai khe CAB bill pass khaimani sal. A sal no rwgwi no chini North East ni pura obo hai khe objection tong phano, birodhi rok tong phano, North East ni borok ni sentiment no nasik yawi bo obo hai khe o bill no pass khaimani bagwi chini sara North East ni nangwi chini NESO bai ringjak, obo hai khe chini Black Day hinwi paljak tongo. Hwnkhe chwng oro TSF North East Student Organization ni kaisa bedek wngwi chwng oro bo chini Sadar Division ni wngwi o Kosom sal yakhe Black Day no chwng obo hai khe palai tongo Modi sorkar no sejawi. Chwng nukmani hwnkha khe regional party rok simi ta omo hai protest khainai, nakhe ba tei oino party rok no bisi nukthaya. TSF yakhe ba anchalik party rok no simi no omo hai khe protest rok khaima nugo. Chwng to nukha, CAB bill to 2016 o obo hai khe Modi government cabinet o tongmani, phiya ba aphuru bongni majority kwrwini bagwi parliament ni both house o borok CAB bill no pass khai manliya, pass khai manliya wngwi jephuru 2018 o kaisa khomota phaimani yagulo obo hai khe borok CAB bill no kaisa Lok Sabha ni bill place khaimani. Hwnkhe chwng TSF no chwng North East Student Organization ba NESO ni kaisa tamo nai motha. Abo chwng 2006 ni, 2016 ni simi no chwng except Assam bai chini Tripura bade joto state government no obo hai khe bongni opinion ba bongni motamot CAA o borok obo hai khe pass khlaikha. Phiya ba chini Tripura ni bai Assam ni obo hai khe tamo nai bongni motamot no pass khaina bagwi next hearing obo hai khe teisa rinai hinwi obo hai khe adino sajak. Sir ni sinimung tei designation kisa. Ang TSF CEC ni Vice President Prabhat Debbarma. Tei mo bo khai khlai kha sir? Mo hwnkhe tini to chini sara North East ni logi logi chwng chini oro TSF protek division, chini mo Sadar division o kwlaio. Sadar division hai khe protek division, Sadar East, Sadar South, Longtrai Valley, Gandachara, obo Sabroom theke suru khe chini prai protekti sub division ba protekti tamo nai sub division o bai khe tini o CAA ni against o bai khe Black Day ba kosom sal hinwi paljak tongo. Chwng bo oro chini Sadar division ni wngwi chwng tini o Sumli hati o obo hai khe chini kha domani Black Day ni bisingtwi chwng phunukha. Tai chwng tini ni o Black Day ni bisingtwi chwng India government no chwng bono kwchana muchungo, please. Jesa khe phano chini North East ni ba chini Tripura ni o CAA, chini o North East o ba chini o Tripura o chini o CAA no implement khai mangla. Chwng bahut oro chwng tamo nai suffer khlaikha. Chwng tai suffer khai manliya. Chwng usurani chini sai jaga kwrwi kha. O CAA jodi implement khai kha, prai chini oro 2 koti hai hatani. Hainai jara minority, minority means Bangladesh, Pakistan, chini Afghanistan, Sri Lanka ni, obo hai. Hwnkhe chini oro besibak chwng influx wng paijak agino. Kwbangma tamo nai numbers oro chini illegal jeta tamo nai borok rok oro influx wng paijak. Tini obo chwng hai hai CAA implement khai chini oro kaisa hai hai influx wngkha khe prai 1,95,000, that means around 2 lokho jodi borok phai khe chwng a burden no chwng tei carry khai maliya, chwng oro microscopic minority wng thanai, chwng tabuk se chwng 31% oro reservation o tong phano, chwng 31% chini rights no, chini constitutional rights no chwng maya. Aphuru chwng tamo wngnai, chwng kwmai thanai. Aboni bagwi no chwng India government no tini chini o Black Day ni bisingtwi obono appeal khainai muchungo, please norok tamoni CAA no repeal khaina wngthu, withdraw khaina wngthu, obo hai khe chwng tini chini o Black Day ni bisingtwi India government ni Modi sarkar no obo hai khe chwng request khaio. ADC area ro to exam rwkha. ADC area hwnkhe, ADC area chwng long term movement khaimani yagulo, ADC area exam rwkha, thik no abo, phiya ba chini full state se chwng exemption chwng obo hai khe demand khaio, jahate implement khaijaknani bagwi. Belai khe hambai sir.